لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewo hando gonda ciini 24. Handu yagganta, Annabi ganayaŋo kaŋ a te Makka ga koy Madiina, a gonda jiiri 1442. I go sorra ra kaŋ se i ga ne Ali Imran. Qur'aano ra sorro hinzanta, a ra aaya kaŋ alfaga caw hunkuna, a ga bangandi iri se kaŋ Yahuday, i mana bara ngey bumbey din ngey boŋ, i ga te me fo. Annasaarey, i mana bara ngey bumbey din ngey boŋ, i ga te me fo. Yahuday ra gonda ilaaley kaŋ yaŋ ga Annabi ibartaray. Yahuday ra gonda ihanney kaŋ yaŋ ba Annabi. Danga bonkoono kaŋ se i ga ne Najaasiyu, nga wo tuubi. Da Najran wane annasaarey, boro 40, ngey mo tuubi. Da Habasha wane borey ra, i du boro 32 kaŋ tuubi. Da Ruumu borey ra, i du boro hinza kaŋ tuubi. Madiina, i du dottijo fo kaŋ se i ga ne As'ad bun Zurara, da Barra ibn Marur, da Muhammad ibn Masalma, da Surma bun Anas. Borey wo kulu, i na Annabi gana. I na Yahuditara naŋ, i na Annasaaratara naŋ ga Annabi gana. Irkoy ne, laysu sawa'an, a mana bara i ga saba, min ahlil kitaabi, Yahuday da Annasaarey, i ga te ummatun qaa'ima. Al'umma yaŋ kaŋ ga kay care banda ga te me fo. Zama i baayaŋo manda me ba no, ngey ma si Annabi gana, ngey ma Annabi zamba. Irkoy mo wangu, a na boro hanney wo kaa i ra. Boro hanney wo kulu, i ne ngey yadda nda Kuraano, ngey yadda nda Annabi. No tafsiri koyo ne danga Abdullahi ibn Salam da nga caley, danga mate kaŋ iri n'a ci nd'a. Boro hanney wo, yatluuna, i ga caw, ayatillahi, Irkoy aayey. Ana allayli, ciino jare-jarey ra. Wa hum, ngey din, yasjuduuna, i ga jingar, Annabi jingaro dumi. Goy kulu si no, haamayaŋ kulu si no, ɲootiyaŋ kulu si no, kaŋ ga kaanu gaaham se ga to jingar. hã, man no a ga fulanzam ga bisa nangu kulu nduɲɲa wo ra? Fundi ga ne, waati kaŋ nga koyo go ga jingar. Wo se Annabi ga ne nga ga ba nga moy ma yay, nga fundo ma kani, hay kulu si kaanu nga se ga to, da nga go ga jingar nga fundo fulanzama. Sport kulu kaŋ go nduɲɲa ra, kaŋ day i ga ne gaaham haamayaŋ wane no, a kulu no jingaro alhaalo kaŋ i ga jingaro te nd'a, ni ga du a ra. Da ni go ga kay, ni banda biriyey go ga kay. Da ni go ga caw, ni fundo go ga hanan. Da ni go ga alhamdu caw, ni fundo go ga hanan. Da ni go ga sorra caw, ni fundo kuro go ga ɲum. Da ni na kaŋ ga di, ni wane gaagaaray, da nangu kulu kaŋ kaaji go ni gaahamo ra ga haama. Da ni na kaŋ ga taŋ, ni gaahamo kulu go ga haama, ni kuro go ga zuru. Da ni sujudu, ni gaahamo kulu go ga haama, ni baso go ga goy, ni kuro go ga zuru, ni kaajey go ga goy. Da ni na Irkoy hananandi, da ni sujuduyaŋo, kuro ga koy ni boŋo ra. Ni boŋo ga du kuro zuruyaŋo, ni boŋo ga taabi, a ga du haamayaŋ, ni jinda ga du haamayaŋ, ni moyzey ga du haamayaŋ, ni niina ga du haamayaŋ. Annabi ne, i na nga yaamar, nga ma sujudu biri iyye boŋ. A kaŋ biriyey ra, boro suguto, boro kambe ŋwaari kamba, boro kambe wow kamba, ihinza nooya. Boro kambe ŋwaari kaŋ ga fa, boro kambe wow kaŋ ga fa, igu nooya. Boro wane ceyzey niiney, kaŋ ga ti boro kambe ŋwaari ceyzey banantey, da ni kambe wow ceyzey banantey, iyye nooya. Biri iyya wo boŋ no Annabi ne, yaamar nga ma sujudu. Biri iyya din boŋ sujuduyaŋo, sport kulu si no kaŋ kaanu gaaham se ga to a ra. Yaadin ga fulanzamay go jingar ra. Fundi ga fulanzam jingar ra. Fundo kuro ga zuru a ra kote kulu haray jingar ra. I mana du iri jingaro dimo, ibaada kulu kaŋ Irkoy dake adamayze boŋ, i mana du iri jingaro dimo ra, ibaada kaŋ boori ga to a ra. Hala Irkoy te i ne hayra gumay, a gonda sufuray, a gonda sufuray, a sinda wande, amma a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne meehaw gonda sufuray, a sinda wande, a sufura ga ba, amma a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne hajji gonda sufuray, hajjo sufura ga ba, hajjo sufura ga beeri, amma a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne wangu gonda sufuray, kala a to nangu kaŋ i ne borey kaŋ go ga wangu, i wane gundey, Irkoy ne nga n'i day da aljanna, amma a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne zakka gonda sufuray, zama ni go ga borey ŋwaayandi, amma a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne Kuraana cawyaŋ gonda sufuray, a sufura ga ba, harfu fo kulu sufuray 10, amma day a mana to jingar. Hala Irkoy te i ne taalibiizey cawandiyaŋ gonda sufuray, zama nangu fo i ne, daw kaŋ i ga hantum nda taalibiizey se walha ga, nga nda boro kaŋ bu wangu do a kuro kaŋ mun, da i n'i neesi, i si bay wo kaŋ ga afo candi sufuray do haray. A gonda sufuray, amma jingar no bisa i kulu. Jingar no bisa i kulu. Zama jingar ra gonda Irkoy beerandiyaŋ. Jingar ra gonda Irkoy hanandiyaŋ. Jingar ra gonda Alkuraana cawyaŋ. Jingar ra gonda salaatu daŋyaŋ Annabi ga. Jingar ra gonda hay kulu kaŋ i ga ba ganda ya ganda ya, hay kulu kaŋ i ga ba ibaada ra, nga no jingar wo n'a margu gaba daya. Yaadin ga jingar din manti faala. Naam. Wa hum, ngey din, Yahuudey, yasjuduuna, i ga jingar, yu'minuuna, i ga cimandi, billahi, nda Irkoy. Wal yawmil aakhiri, nda han kokora, wa ya'muruuna, i ga borey yaamar. Bil ma'rufi, gomni, wa yanhawna, i ga borey ganji, anil munkari, hayey kaŋ i ga konna, wa yusari'una, i ga care jilam-jilam, fil khayrati, gomney ra. Ba kaŋ se hadiisi fo go no kaŋ ne, cahãyaŋ wo saytaani wane no, hay kulu kaŋ boro ga te, ni m'a te tukuyaŋ. Hadiisa go no, cahãyaŋo kaŋ i ne saytaani wane no, nga ga ti ifo? Nga ga ti, da ni go ga ka ga jingar, ma si zuru. Ma si zuru. Da ni go ga ka ga furo safu ra, ma si zuru. Ma si borey cindey taasu. Da ni go ga dira, ma si cahã gumo, kala ni ma kati ga kaŋ. Wo yaŋ ra no cahãyaŋ i ga ne ma si a te. Annabi ne, da ni go ga ka ga jingar, ni go ga zuru, ni go ga yaabi, da ni ka Allahu akbar sintina bumbo da, hala ni ga du a, funsuyaŋ no ni ga a te nd'a. Yaadin ga funsuyaŋo din kaŋ ni te nd'a, ni ga ba ni bina ma yay. I ga ba jingarko mo, waati kaŋ ni ka ni jingaro do, ni ma ni bina kokobe, ni ma ni fundo kokobe, ni ma dirɲa nduɲɲa misey manda me ga, ni ma dirɲa nduɲɲa hay kulu kaŋ go ni ga, ni ma ni fundo deejandi Irkoy ga, ma tabbatandi kaŋ sanda Irkoy jine no ni go ga kay. Hay kulu si ni bina ra wasi-wasi wane kala Irkoy hinne baani jinay. Wo-ne ga ti Irkoy humburu kay wane jingar. Amma ni go ga jingar, ni lakkalo go butigo ra, ni go ga jingar, ni lakkalo go goyo ga, ni go ga jingar, ni lakkalo go nooru ga, ni go ga jingar, ni lakkalo go nduɲɲa goy fo ga. Wo-ne alfagey ne, ni jingaro din sufura manda me da i na fay, deemiyo no ni ga du, deemiyo kulu ga sara. Yaadin ga, boro hanno da a ka nga jingaro do, za a go ga soola ga ka no a ma wo-ne daŋ nga lakkalo ra, kaŋ nga ga nduɲɲa misey kulu kokobe ga ka nga fundo ra, waato nga ma nga jingaro tunandi ga te. Waato nga ma nga jingaro tunandi ga te. Ya-cine ga ti boro hanney, i wane jingaro kaŋ i ga ngey jingaro te nd'a. Yaadin ga boro ma haggoy, ma si koy ga nduɲɲa wisi-wasa, da nduɲɲa sakulla, da nduɲɲa baakasinay daŋ ni bina ra, ni go ga jingar, a go ni bina ra. Wo-ne ni jingaro sufura kulu, a ga sara. Wo-ne no i ga ba Irkoy humburu kayyaŋ se kaŋ yaŋ ga jingar, i ma ngey jingarey te, i ma boori mate kaŋ a hagu nd'a. Cahãyaŋo kaŋ i si ba, nga no ga ti ni ma moso-moso ga ka. Annabi ne, wo kaŋ ni gar, ma jingar wo-din. Wo kaŋ i na ni yana, ni ma a ban. Mate no i ga ne no-din se? I si ne kala jingaro din dumo se, sariya ra, بنى الفعل وقضى القول. Raka kulu kaŋ ni ka ga gar liimamo du, ni du a banda, ni ga jingaro bay me. Jingaro ni wo manti ni yaw no me, ni manti Sabon Hausa me. Jingaro wo kaŋ i te din ni ga a bay. Yaadin ga kaŋ ni ga jingaro bay, saafo no ni ka ga du i banda raka kokora. Yaadin ga da ni tunu, mate no ni ga te? Raka fo no ni ga tonton, raka way din ga ma tayya. Yaadin ga ni cin liimam goyo boŋ nooya. بنى القول maana, nga ga ti raka din ni ga a bangandi no. Zama kaŋ liimam si no, kaŋ ni si no, kaŋ liimam yaŋ na caw din, i na ni caw, i na ni bangandi, i na sorro dake a boŋ. Yaadin ga ni mo ma alhamdu caw, ma a bangandi, ma sorro dake a boŋ. Danga mate kaŋ waato kaŋ ni si no liimam na caw cine. Cawo kay, garaw no kaŋ go ni ga. Goyo mo, liimamo wano boŋ no ni ga cina. Sanga manso no kaŋ go ga zumbu, ni na tirawalo ta a ga. Ni si ne ni ma fareejezo zumandi. Ni ga continuer ga dake ga koy no. Yaadin ga sohõ raka fo no ni ga tonton liimamo wano ga, ni cin nooya, ni ma goro ga tayya. Amma sanney garaw yaŋ no kaŋ go ni ga. Yaadin ga ni ga caw alhamdu, ni ma dake sorro, ma a bangandi, ni na sanno bana nooya. Hino da ni ye ga tun, ma si dirɲa koyne, a cindi ni ga garaw fo sanni wane. Kaŋ ga ti ni ma ye ga caw alhamdu, ma a bangandi, ma dake sorro a boŋ, hino ni ma tunu. Sohõ wo kaŋ hino cindi, nga ga ti wo kaŋ alhamdu hinne no-din. Wo kaŋ cala ni du liman banda din, care fa kaŋ ni mana du, ni ma ye ga kande alhamdu hinne hino. Kaŋ ni ga gundu. Da ni na gundu, da ni na ni jingaro jeeri laabo ga, kulu ni ga di gundu hinka no go kambey ga. Bangandi koy hinka, da sorro koy hinka, ngey no ye bindo ra. Za ni ne ni ma jeeri, yaadin no ni ga di a laabo ga da. Ifo se? Gundu koy fa no ni du limamo banda. Ni na ihinka te kaŋ gonda bangandiyaŋ, ni ye kokoro ga kande gundu koy fa banda. Yaadin ga da i ne ma jingaro jeeri kulu ni ga di gundu hinka no go kambey ga, ni ga di mo sorro koyey no go bindo ra. Ya-cine no i ga ne jingaro dumo se. Ya-cine no Annabi ne da ni ka ni ma te. Ya-cine no Annabi ne da ni ka ni ma te. Wo-din banda, i ga ba alsilaama kulu se, boro kulu se, iri ra boro fo-fo kulu, ni ma waani buuko ɲumayyaŋ. I ga ba iri ra boro fo-fo kulu se, ni ma waani buuko jingarandiyaŋ. A sinda ay caw wala ay mana caw, ma dondon ni ma waana. Iri ra boro fo-fo kulu, a ma waani buuko kasanceyaŋ. Iri ra boro fo-fo kulu, a ma waani nga hinne da a go ga jingar, a ma te liimam ga borey jingarandi. Boro kulu kaŋ si hin ga borey jingarandi, da nga hinne no go ga jingar, kulu a si hin ga jingar. Hala day ni si hin ga borey jingarandi, to, kulu da ni hinne mo ni jingaro si te. Yaadin ga jingaro kaŋ dumo da ni go ga te ni hinne ni ga a te a ma boori din, wo-din no ni ga te liimamtaray da. I ga ba i kaama da i ka a do, i ma sa sanni fo kulu sintin, i ma sintin da takbir. A takbir ga ti za ni ka i kaama do, ma ne, "Allahu akbar, Allahu akbar," ma sintin ga koy yaadin. Waati din, sanka day boro kaŋ ga i salam. I ne filaana, "Assalaamu alaykum." Irkoy hallasa ma bara ni ga. Kulu alaada ra, kulu sanka day bora a ta ni se faati no, a gaara ni se no, ga ne hallasay ma bara ni boŋ. Kulu ni mo ma goro ga ne, "Amin, wa alaykum salam." To, "Amin, wa alaykum salam" din, sariya wo do amino si no. Amma da i na lakkal hã, sanka day ni go ga tu bora se no ga ne, "Amin walla," kaŋ ni ne Irkoy hallasa ma bara ay ga. Ni mo, "Wa alaykum salam, Irkoy hallasa ma bara ni ga." Amino si no, amma i ne da i na ci taali si a ra. Zama ifo se, no-din taray no. Amma jingar ra wo i si ba i ma ne, kaŋ danga day boro yaŋ kaŋ i ga ba ga te ikaama, i ga jin ga ngey jindey kokoro jina ga, salawatu lillahi. Day i ma sintin, Allahu akbar, Allahu akbar. To, salawatu lillahi wo din, lalle jingar wo Irkoy wane no. Tayya ra sanniize fo no. I si ba i ma ka ga a ci no-din. Hay kulu si no ikaama wo jine kala takbir. Danga hay kulu si no jingar tunandiyaŋ wo se ne haray, kala ni ma sintin da takbiro ga koy ikaama ga. Iri si dirɲa mo, waati kulu, waati kulu iri ga a ci, zama borey si fay, i ga te erreur. Adamayze kulu kaŋ ni di waani mo, a caw, a dondon day no i na fahamandi a waani. Waati kulu laadaney, waati kulu boro fo-fo, d'i to kad qaamati salaatu ga, i g'i kulu te tuuyaŋ no. Weene, a jaahiltara go ga koy, borey n'a sambu alaada gumo, kaŋ waati kulu kaŋ i to kad qaamati salaatu, i ga ne kad qaamatu. I ga a te tu hinka, kad qaamatu salaatu, kad qaamatu salaatu. Wala mo han fooyaŋ bora ma te kad qaamati salaati, kad qaamati salaati. Ciyo si ba borey ra. I m'i kulu te ciyo si ba. Amma i m'i kulu te tu din, nga no ga ba gumo. Asalo mo, i sintina no ga ti ti, ihinkanta no ga ti tu. Wo hinne no iri ga ba boro ma bay. I sintina ma te ti, ihinkanta ma te tu. Wo hinne no za ni sintin ikaama, ni boŋ se ma ne, hey, ni ma i ne, kad qaamati do, sintina ti no, ihinkanta tu no, ni fulanzam. Doona din kala a ma fun ni lakkalo ra, kala ni ma furo fondo hanna ra. Yaadin ga za ni to no-din, ma ne, kad qaamati salaatu. Yaadin ga sintina ti, bananta tu, wo-ne no i ga ba. Kala day kaŋ i ga ne, Assalaamu, Irkoy wane maayo no, kaŋ se i ga ne Assalaamu. Salamey wo kaŋ i ga te jingar ra, nga day no i ga ba i ma te taray koyne. Yaadin ga, alwaati kulu kaŋ ni go ga salaŋ borey ga taray, ma ne, "Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum." I si ba gonitaray ra boro ma ne, "Salaamu alaykum. Salaamu alaykum." Da ni ne, "Salaamu alaykum," kulu sanga day ni na alifo nda laamo din, ni mana i no ngey alhakku. I hanna day ga ti ni ma ne, "Assalaamu alaykum." To, ifo se? Zama i ne alif nda laam no go banda. Ma'arif no, yaadin ga mate kulu kaŋ ti bananta, i ga ba ma te se gum-gum folloŋ. Da Irkoy te ni ga ba Ni ma siino hinne ci ga ne salaamu, kulu ni m'a te gungum hinka. Danga day salaamun qawlan min rabbin rahim. Yaadin ga ni ma ne salaamun alaykum. Salaamun alaykum. Wo-ne ciyaŋo si kaanu, yaadin ga assalaamu alaykum. A dogon da salaamun alaykum. To, noodin hala ga ka sohõ, ba day taray si ba boro ma ne, "Assalaamu alaykum," ga te maasa beene. "Assalaamu alaykum" wo, a mana te pat, pat, pat. Yaadin ga i ma, wo-din mo boro ma ceeci ga ni wane lakkalo daŋ a ra. Wo banda, attahiyatu lillahi no i ga ne. Han fooyaŋ boro ga di ga doona kala nangu kaŋ se ni si ne attahiyatu. Ta hinne no borey ga ne, tahiyatu lillahi. Ta koga hinne no i ga ci ga bisa. A ka ga kar kala da ni ne attahiyatu lillahi. Attahiyato din, borey baayaŋo kulu ga a din furu, attahiyato i ga a furu. Da i ga ba ga sintin, ta hinne i ga sintin nd'a. Tahiyatu lillahi, zani a ga koy. To, i ma hayo, i ma ma'arifa din nango nango ra, i ma ne attahiyatu lillahi. Attahiyatu lillahi. Azzakiyatu lillahi. Attayyibatu salawatu lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ga koy. Wo-ne nga ga ti Umar bun Khattab tayya kaŋ a ne nga sambu Annabi ga. Wo kaŋ cindi kulu, Umar izey, Abdullahi bun Umar, Abdullahi bun Abbas, a izey waddey wano kaŋ i sambu ga fun Annabi ga. Danga mate kaŋ Safiyancey wo sambu, Abdullahi bin Mas'ud wano, kaŋ ga ti attahiyatu wassalawatu tayyibatu, assalamu alayka. Wo-ne no go hadiisey ra, amma Umar bin Khattab mo kaŋ i n'a hã, a ne attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayyibatu salawatu lillahi, wo-ne no nga wo sambu Annabi ga. Danga mate kaŋ a go Izziya ra hantumante, a go Risala ra hantumante. Wo-din dumo day no, Umar bun Khattab wo ne, Annabi na nga dondonandi nd'a. Irkoy a ne borey ga care jilam-jilam gomni goyey ga, kaŋ ti Yahuudey kaŋ cimandi. I ga ba i ma cahã ga tuubi te waasu-waasu. Tuubo i ga cahã a se. Yaadin no i ga ba i ma cahã ga yaw ŋwaayandi. Da yaw ka ni kwaara, waasu-waasu ni ma kande a se ŋwaari. Waasu-waasu ni ma kande a se hari. Waasu-waasu ni ma a cabe nangu kaŋ du seeray. Wo-ne i ga ba i ma waasu a ga ga bisa hay kulu. I go hayey kaŋ ra i ga waasu yaŋ ra. I ga ba i ma waasu ga buuko soola. Buuko soola nga no ga ti i ma buuko ɲumay, i ma waasu. Boro boobo go no, han fooyaŋ hala i ga bu, kulu dooro nda buwo wane naajo sabbay se, kulu mana i ga hin ga fatta i se. Kulu wo-din se, i ga ba i ma waasu ga ɲumay, i ma si fay da a go ziibanta din. Ba day i si du ga koy ga, ifo no i ga ne a se, a sutura no, i ma ɲumay a ma kani. I ma koy a ɲumay, i ma fay da a ma kani. Zama buuyaŋ naajo, da daŋ tonuyaŋ naajo, da danji tonuyaŋ naajo, i kulu ga hin ga naŋ hay fo ma ka boro se kaŋ ga ɲumayyaŋ waajibandi. Amma alwaati kulu kaŋ cine daŋ tonuyaŋ naajo, da danji tonuyaŋ naajo, nga no naŋ mana ka boro se kaŋ naŋ boro di a mate kaŋ boro ga di a alaadey ra. Ngey wo, i si ɲumayyaŋ waajibandi, zama taari no boro go. Amma buuka kaŋ go ga bu wo, hay kulu kaŋ fatta a ga, kaŋ ga hin ga naŋ ɲumayyaŋ ma waajibi a ga, kaŋ ga hin ga ɲumayyaŋ daŋ a ga, wo se da no i na buuko ɲumayyaŋ, i n'a te sunna, kaŋ ga naŋ buuko ɲumayyaŋ i ma waasu ga te. Bora kaŋ na buuko a ɲumay, ɲumayyaŋ ga mustahabba a ga, nga hinne. Borey kaŋ go ga di a se, ɲumayyaŋo si mustahabbi i ga. Amma bora kaŋ go ga lamba a ga, kaŋ na ɲumayyaŋo bumbo, kaŋ te ɲumayyaŋo bumbo me gida, nga wo, waati kulu kaŋ a na buukoy ɲumay ga ban, da a ga ba a koy jingar, kulu nga mo mustahabba no a ma koy ɲumay. Danga mate kaŋ ni ga bay, ɲumayyaŋey kaŋ sariya kande, ngey boro 13 12 no. Ɲumayyaŋo 12 wo, alwaati kulu kaŋ cine i ka ga kaaru boro se, anniya folloŋ ga i guwa kulu te care banda. Anniya folloŋ ga i 12 kulu te. Anniya folloŋ a ga ɲumayyaŋey kulu te, hari folloŋ koyne. Ni ga ni anniyey kabu care ga day, iidi susubay no, kaŋ ye ga saba nda jumma, kaŋ ye ga saba nda janaaba, kaŋ ye ga saba nda mo hayda ban, wala haŋ kaŋ hima yaadin. Itaaci, ma ne ni na anniya sambu, ni go ga i bambata ga ti kaŋ ti maigida, kaŋ ti janaaba jina, kaŋ ti farilla. Ni ma anniya sambu, ni go ga janaaba ɲumay. Ni ma anniya sambu, ni go ga hayda ɲumay. Ifo no i ga ne, manti hayo, ifo no i ga ne, jumma. Ni ma anniya sambu, ni ma ne iido se koyne. Ni ma ihinza kulu te anniya folloŋ, ni ma ni haro gosam ni boŋ. Ɲumayyaŋ folloŋ, ɲumayyaŋey din kulu kaŋ ga fun ni ga. Amma ɲumayyaŋ taaca kaŋ farilley no, ngey wo ngey no ga ti, bora kaŋ ga du janaaba, alboro no wala wayboro no, ngey wo ɲumayyaŋ wane farilla no. Janaaba nda hayda nda nifaas nda cafari kaŋ tuubi. Itaaci wane wo farilla yaŋ. Janaaba, hayda, nifaas, kaŋ ti hayyaŋ kuro, ba day zaari fo no a kay, da cafari kaŋ tuubi. Wo-din banda, borey i ma humburu Irkoy. Waati kulu kaŋ waybora kuro hanan, a ga waajibi a ga, a ma ɲumay, a ma jingar. Wo kaŋ cindi, kaŋ ga ti nga nda kurɲo game ra wane, wo-din ngey loktorey da ngey bumbey, da laabo alaada, wo-din no da i ga ba i ga ka ga goy nd'a. Laabo alaada nga no ga ti i ga ne da manti a te ifo jirbi 40 sargay no, wala haŋ kaŋ ga hima ya-cine. To, sariya wo do jirbi 40 sargay si no. Wo kaŋ go no hinne, nga ti hano kaŋ han kuro ban, jirbi 10 no, jirbi 20 no, 30 no, jirbi 40 no, jirbi 50 no, jirbi 55 no, jirbi 59 no, da kuro ban a ma ɲumay. Jirbi 60, da kuro ban a ma ɲumay. Jirbi 61, kuro ban a mana ban a ma ɲumay, a ma daŋ nga lakkalo ra kaŋ doori kulu no wo kaŋ cindi. Jante se boro si jingar kokorandi yaŋ ga, jante wane no wo-ne. Ikayna zaari fo. Nangu fo sariya alfagey ne ikayna kaayaŋ folloŋ. Nangu fo boro fo ne ikayna ga ti izo bumbo kaayaŋo no ga ɲumayyaŋo waajibandi a ban. Danga mate kaŋ i ne Fatima kaŋ a na Hasan hay, a n'a hay almaari, a guna kuri kulu si a ga, a na saafa jingar baabo banda. A ɲumay, a na saafa jingar baabo banda. Irkoy ga hin ga wo-ne te. Da Irkoy te kuro go ga ka mo, waybora ga hin ga goro kala jirbi 60. Kala jirbi 60, nga a ma nga ɲumayyaŋo te. To, wo kaŋ go no nga ga ti, za doŋ-doŋ alsilaamataray mana ka, alaadey kaŋ yaŋ borey doona ngey laabey alaadey ra, i ga ne wayboro da a hay, a wane biriyey, a gaahamo farga, yaadin ga kurɲo gonda hayo, fulanzamay kaŋ a ga no kala jirbi 40. Wo-ne ga ti alaada ra wano. Alaada ra wano, nga nda kurɲo jirbo sanni no. Amma sariya wo, Irkoy ganayaŋo, hananyaŋo no sariya wo go ga ciiti nd'a. Afo, han fooyaŋ, ifo no i ga ne a se, boro yaŋ kaŋ jaahili yaŋ no, kaŋ yaŋ si humburu Irkoy, ngey no ga ka ga soobay ga antugey haaru, ga soobay ga wowyaŋ te i se, ga soobay ga hay fooyaŋ salaŋ i se. Han fooyaŋ da bora go ga jingar, i ga ne alboro no a ga ba. A ga ba nga ma jingar no ga ne i ma ne nga hanan. Ga soobay ga bora haawandi yaamo yaamo. Wo-ne harram no, harram no. Harram no. Ihanna nga no ga ti waati kaŋ bora hanan, a ma ɲumay, a ma koy jingar. Wo-ne waajibi no. Yaadin no jumma ɲumayyaŋ, nga wo sunna no. Buuko ɲumayyaŋ, nga mo sunna no. Arfa ɲumayyaŋo, nga mo, ihraamo sambuyaŋo, umra ihraamo sambuyaŋo, nga mo sunna no. Yaadin no arfa ɲumayyaŋo, nga mo sunna no. To, wo kaŋ yaŋ mustahabba yaŋ no, ngey no ga ti iidi ɲumayyaŋo, da Makka furoyaŋo ɲumayyaŋo, da boro na buuko ɲumay, ni mo ni ma ɲumay, da doori kulu ɲumayyaŋ, ngey mo itaaca wo mustahabba yaŋ. Hayey wo, boro ma hananyaŋey ciitey bay. A bisa beeray kuuku fo, alfa, beena ra beeray, hay fo beeray, handar fo beeray, magma beeray, beene iyyanta ra beeray, Daaray ɲaŋo kaŋ go beene beeray. A ne wo, a beeray da a jaŋ ga beeray, a si ni ganji aljanna furoyaŋ, a si ni nafa. Te wo kaŋ ga ni nafa, kaŋ ga ni addiina sara, kaŋ ga ni ibaada sara, kaŋ za saaray ra i ga baraaza daŋ ni se. Te wo-din ciine. Da ni ban ga bisa wo, ihanna kulu ni ga di a jine. Amma hay kaŋ si ni bay guna beeray, ka ga soobay ga hantara fo bay, ka ga soobay ga beene fo bay, ka ga bay hay kaŋ i mana waajibandi ni ga beeray yaamo yaamo. Wo kaŋ yaŋ waajibi ni ga ni si bay. Kaŋ mana waani mooto no ga ne ni ga beeni sambu ga zuru ga beeni cawyaŋ te. Ni ma waani day laabo ra zurandiyaŋo jina. Irkoy a ne, wa ulaa'ika, borey kaŋ ga care jilam jilam gomni goyey ga. Yaadin no ize aru da to hiijandiyaŋ, i ma waasu ga hiijandi. Yaadin no da jingar lokaco furo, i ma waasu ga te. Da lokaco furo, i ma waasu ga te. Doŋ da borey na nga faham, laadaney doŋ da i ga faham. Doŋ jingarey kulu, i si jingar lokaci no a se. Jingar wo a lokaco ga ti laadan caayaŋ. Wo kaŋ i ga no hinne, kaŋ borey ga daŋ ngey lakkaley ra ga ti intizar. Intizar no gonda mintiyaŋ. Intizar no gonda mintiyaŋ. Intizar nga no ga ti waati kulu kaŋ laadan ca a luula se, kulu borey ma daŋ ngey lakkalo ra kaŋ caayaŋo nda jingaro game minti 15 no go. Borey ma daŋ ngey lakkaley ra kaŋ waati kulu kaŋ laadan ca alaasar se, kulu alaasaro nda caayaŋo game ra minti 15 no go. Borey ma daŋ ngey lakkaley ra kaŋ waati kulu kaŋ laadan ca almaari se, kulu almaaro caayaŋo nda jingaro game ra minti 10 no go. Borey ma daŋ ngey lakkaley ra kaŋ waati kulu kaŋ i ca saafa se, kulu minti 15 no go. Waati kulu kaŋ i ca susubay se, minti 20 no go. Nga wano no ga ku d'i kulu. Wo-ne d'i doona, a mana to i ma jingar lokaci daŋ. Laadan caayaŋo banda nga no jingaro go. Laadan mo mana hima a ma ca lokaco mana furo. Laadan wo lokaco boŋo ra no a ga ca. Da a ca lokaco boŋo ra, waati din ga a wane intizaaro kaŋ i ga te, hala liman ma caayaŋo a ma du ga alwala ga ka, waati din ga intizaaro din, susuba i ma no minti 20, aluula nda alaasaro i ma no 15, alaasaro i ma no 10, wala ifo ga da no, almaaro i ma no 10, saafa i ma no, danga saafa, aluula, alaasaro kulu i ma no a intizaar fo. I ma naŋ almaaro ma dunguriya ga bisa, i ma naŋ susuba ma ku ga bisa i kulu. Ya-cine no da borey faham. A mana to jingar lokaci nooyaŋ kala jirbi 30 handu fo ga no i ga ne i tonton minti 10. Seconde, seconde no i ga tonton. Way wo ga da no, seconde 50, seconde 30, minti, minti no i ga tonton. Jirbi bandey wo da, kaŋ iri na waazo sintin, iri mana ne kala guuru 5 nda minti 22 no fajiro go ga fatta. Sohõ hunkuna, guuru 5 nda minti 14 no suba ga fatta. A go ga zabu minti, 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 kala a go ga koy. To, yaadin ga sohõ, za guuru 5 nda minti 14 to, da laadan wo ca a na nga salaato daŋ, minti 20 day no i ga te. Hala i ga te minti 20 intizaaro no i ga jingar. A sinda ba i ma ka ga goro ga soobay ga lokaci kuukandi ga ne i ma hayo, jingar lokaci barmay. Kala i ma ci ga ne i tonton minti 5, i tonton minti 10. Minti 10 yaŋ wo, hala a ga to kulu borey ma sosome. Kala i ma di haya go grave, nga no i ma barmay. Ihanna ga ti laadan no ga moso-moso ga barmay, liman si ba bay. Irkoy a ne, wa ulaa'ika, borey kaŋ ga care jilam jilam gomni goyey ra, jingar nooyaŋo banda, mina saalihiina, ngey no go boro hanney ra. Wa ma taf'alu, hay kulu kaŋ araŋ goy, min khayrin, gomni, falan takfuruhu, ay si cafara nd'a, maana araŋ s'a cafara nd'a. I s'a ganji araŋ se a wane sufura, i g'a no araŋ se. I si araŋ ganji a wane sufura. الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. Irkoy gonda koytaray. Irkoy a wane dabaro takaharay si hin ga to a me. Alwaato kaŋ Irkoy na laabo taka, laabo go ga jijiri. Irkoy ne laabo jijiriyaŋo ma ga malaayika 70,000 ma koy ga gaayi, a mongu i se. A na renfort tonton. A ne malaayika 70,000 fo ma koy ga woodin yaŋ ga, i koy tonton, a mongu i se. A ye ga ne i ma tonton yaadin, malaayika 70,000 ye ga koy koyne, a te malaayika 250,000. Laabo go ga jijiri i se. Irkoy ne tondi fo se, tondi fo taka kaŋ se i ga ne Jabalul Kaf. A ne i ma laabo windi nd'a ga kanji nd'a, ga di hala malaayikey ga du dogonay a gaayiyaŋo ra. I na tondo din daŋ ga laabo windi nd'a, jijiriyaŋo mana ban. Irkoy ne i ma Jabalul Kaf din mo no renfort ma ga. Irkoy taka tondi 440, tondi beerey. I n'i sinji, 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 sinji laabo ra. Mongu. Irkoy ne malaayika yaamar wala nga bumbo yaamaro ra, a ne i ma hantum Jabalul Kaf ga Ayatul Kursi. I na Ayatul Kursi hantum ga Jabalul Kaf windi, laabo kay. Irkoy maayo na laabo kayandi. A baayi ra no a na woodin te. Abdullahi ibn Abbas ne Annabi se, Abdullahi ibn Abbas ne Annabi ne nga se, nga na Jibril hã, boro kaŋ na Ayatul Kursi caw, sufuray fo no Irkoy ga no. A ne nga no Abdullahi ibn Abbas ma deeda wo Annabi moyo ra. Annabi ci a se kala a to ne, Annabi ne boro kaŋ na Ayatul Kursi caw, za Jabalul Kafi, za tondi 440, i kulu tiina din wo sufuray no i ga daŋ boro se ni sufuray neesijo ra, da ni na Ayatul Kursi bumbo caw. Ihinkanta, malaayika 70,000 jina, malaayika 70,000 hinkanta, malaayika 70,000 hinzanta, i kulu Irkoy hanandiyaŋey, i dimo sufuray no Irkoy ga daŋ ni se ni sufuray neesijo ra. A mana ban hala ga ka sohõ wayna nda hando kaŋ Irkoy n'i taka, i zurandiyaŋo koyne. Irkoy ne malaayikey m'i zurandi, ngey mo 70,000. Renfort ye ga tonton 70,000, ye ga tonton 70,000. Irkoy ne i ma hantum wayna ga windi Ayatul Kursiyu, i ma hando windi nda Ayatul Kursiyu. I go ga zuru Irkoy izino ra kaŋ manti nda malaayikey ma farga. Boro kulu kaŋ na Ayatul Kursiyu boŋ fo caw, malaayika woodin yaŋ mo kaŋ du fulanzamay nda Ayatul Kursiyu maa ga, kaŋ i du dogonay, Irkoy maayo go ga wayna zurandi nda hando, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Zalika taqdirul azizil alim. Bora ga du malaayika woodin yaŋ mo, i wane Irkoy hanandiyaŋo wane sufura. ga, manti yaamo se no Ayatul Kursiyu te aayey se bonkooni, danga mate kaŋ Annabi ga ci nd'a. إن الذين كفروا, borey kaŋ yaŋ cafar, لن تغني عنهم أموالهم, i almaney si hin g'i wasa, i s'i beelu. ولا أولادهم, i izey si hin g'i beelu, من الله, ga ka Irkoy gurzuga ga, شيئا, hay kulu. Irkoy wo, anniya no a ga boro kara nd'a. Boro anniya yaama din, nga ni goobo no a ga daŋ ga ni kara nd'a. Boro anniya yaama din, a goobo day no a ga ni kara nd'a. Boro iyye fo neeya, kaŋ yaŋ go ga ŋwa meehaw handu ra. Boro hinza, boro iddu manda me, i kulu zunubi go i ga, boro folloŋ no sinda zunubi. Boro iyye no go ga ŋwa meehaw handu ra, boro iddu manda me sinda zunuba, boro folloŋ no gonda zunuba. Boro iyye no go ga ŋwa meehaw handu ra. Boro iyya kaŋ i n'i hã, i sanney kaŋ i ci i maa ga, iddu manda me sinda zunubi, ba laabu kulu cine. Afolloŋka no gonda zunubi nga banda daaro me fo, kaŋ i ne ba a na nga loomaro kulu meehawa si hin ga zaaro bana. Boro fa i di a go ga ŋwa, i ne baani kaŋ ni go ga ŋwa, a ne wallahi nga wo naaruko no kaŋ ka ga fun naaruyaŋ baani. Nga bay Ethiopia no zaari no a ka. Nga bine nga ka ga zumbu nga kwaara Lula, nga go ga nga ŋwaari te ga kokay. I ne taali si ni ga, zunubi si ni ga. Boro fa mo i n'a hã, i ne ifo no kaŋ ni go ga ŋwa? A ne a wallahi nga wo jante kom no. Kaŋ nga koy lokotor kwaara, i na sérum yaŋ daŋ nga ga, nga wo sinda baani, nga bine nga go ga ŋwa. Taali si ni ga. Boro hinzanta i ne baani kaŋ ni go ga ŋwa, a ne wallahi dottijo no kaŋ bisa jiiri 80. Da nga meehaw kay kulu i ga nga kasamanta gar fuwo ra hala Lula. A bine alfagey ne nga ma soobay ga ŋwa, nga ma neesi muudu me fo, nga no ga goro nga meehawo nango ra. Boro taacanta wayboro no, i di a go ga ŋwa, i ne baani, a ne a jingar ceero no ka nga se. Yaadin ga wo-din se, kaŋ hay ga ka nga se, nga go ga ŋwa, taali kulu si a ga. Boro guwanta i di a go ga ŋwa, i ne ifo se kaŋ ni go ga ŋwa, a ne wallahi nga hay no, nga hayyaŋ kuro mana ban. I ne wallahi taali si ni ga. Boro iddanta i di a go ga ŋwa, i ne baani, a ne wallahi nga wo, hayo no, ifo no i ga ne, naanandi no, koy no. Imma nga go ga naanandi wala nga gonda gunde, kaŋ se nga izo sabbay se, nga mo nga go ga ŋwa. I ne taali si ni ga. Boro iyyanta no kaŋ i n'a hã, a ne nga farga day no. A ne nga farga day no. Danga mate kaŋ ni ga di zamana ra, boro yaŋ kaŋ te baani jiiri 18 banda, i ma taŋ sohõ cine kulu i jarey taŋ. A ne nga taŋ day no. Wala mo i n'a hã, a ne nga mansa haray no, nga mo mana tun nda meehawo. Da ni mansa haray ni si hã, da ni mansa haray ni ga tun nda meehawo no. Ay, ba manti meehaw ra, da ni mansa haray, ni ga hin ga to midi me. Meehaw kala midi me, meehaw kala aluulu me. Da aluula to, da ni si hina, no-din no da ni haŋ, daruuru go no. Amma manti za susuba ra, zama ni mansa haray se ni ma ceeci ŋwaari ŋwa. Ba naarimay, da ni go ga naaru, ni ga tun nda ni anniya. Da ni to nangu kaŋ i ga ne mootey ma bana, tayaazo do. No-din me no da ni di hari ni ga haŋ ga soobay. Zama naaruko boobo no go no kaŋ ga naaruyaŋ soola i ma baayi. Irkoy wo anniya no a ga goy nd'a. وأولئك, Irkoy ne, borey din, أصحاب النار, ngey no ti danjiizey, borey kaŋ yaŋ cafar, هم فيها خالدون. I ga duumi danjo ra. Irkoy ne, مثل ما ينفقون. Haŋ kaŋ cafari go ga borey ŋwaayandi, haŋ kaŋ cafari go ga borey no. Cafarey kaŋ ga borey ŋwaayandi, cafarey kaŋ ga borey gaakasinay, cafarey kaŋ ga borey no ŋwaari, cafarey kaŋ ga borey no wa, cafarey kaŋ ga borey no hari, cafarey kaŋ ga dayey fansin, cafarey kaŋ ga hay kulu te borey se kaŋ gaakasinay no. في هذه الحياة الدنيا, nduɲɲa baafuna wo ra. Irkoy g'i no ngey nduɲɲa maayo kaŋ go i se. Haya kaŋ se i go ga a te ma baakasina, i ga du a. Da ngey tun i ma ne ngey no gonda gaabi nduɲɲa ra, i ga du a. Da ngey tun i ma ne ngey no go ga gaakasinay te, borey m'i sifa, i ga du a. Amma alaahara wo i deedando, danga day haw no, kamasali riihin, danga day haw no, fiiha sirrun, kaŋ konni sando. Irkoy ne, kamasali riihin, sanga day haw no kaŋ go ga faaru, fiiha sirrun, kaŋ konni sando furo hawo ra, asaabat harsa qawmin, kulu a ka ga du borey hintaasizey, haw kaŋ ga dungu gumo, haw no kaŋ ga dungu, kaŋ ga hintaasize ton. Kulu a ka a du borey hintaasizey, kaŋ yaŋ may yaŋ no, zalamu anfusahum, kaŋ na ngey fundey toɲe. Kulu fa ahlakathu, haw sanda haw dunga, a ma ka ga borey hintaasizo kulu sara. Wa ma zalamahumullahu, Irkoy mana i toɲe, walakin anfusahum yazlimuuna. Ngey no na ngey fundey toɲe ngey boŋ se, kaŋ naŋ haw dunga ka ga hintaasizey ŋwa. To, sohõ boro kaŋ si alsilaamataray fonda ra, a manti alsilaama, da a na gomni goy te, kulu alaahara wo goyo si no. Banandi si no. Nduɲɲa day no Irkoy ga dabari fo te ga a bana, imma i ma a saabu, imma i ma no gaabi, imma a ma du gaabi, imma a ma du hay fo. Ala kulli haali day a banando wo, nduɲɲa ra no i ga a bananda. Irkoy ma araŋ bana, Irkoy ma araŋ beerandi. Bi hããyaŋey ra gonda hããyaŋ fo kaŋ boro fo ne, nga izo no to jiiri ka jiiri anniversaire wala? To, wiiza fahamay mana te, a ne hã, nga izo, nga no ne nga jiiro no, to, i ma te nga se cadeau. Kulu nga ne a se a cadeau a ga ti waazo do no nga ga ne i ma te a se faatiya. Irkoy ma albarka daŋ a ga. Kulu a ka nga banda waazo do, nga ga ba amma kaŋ a cadeau a kaŋ nga ne nga ga te a se, nga ga ti i ma ŋwaaray a se, Irkoy ma albarka daŋ a ga. Yaadin ga iri faham, Irkoy ma albarka daŋ a ga. Irkoy ma a te ize albarkante, Irkoy ma a te ize kaŋ ga ɲa nda baaba nafa, a ga windi nafa, a ga kwaara nafa, a ga laabu nafa, a ga al'umma nafa. Boro fo mo a hã a ne alboro kaŋ i ize folloŋ na taali te a se, kulu izey kulu no a ga kar da goobo. Ifo no i ga ne bora wo ciine ra, wo-ne alsilaamataray mana yadda nd'a. Da ize folloŋ na taali te, izo kaŋ na taalo te, i m'a ce, i m'a gorandi, i ma ne a se, filaana, ni taalo neeya, ma wo-ne naŋ. Amma ni si bara nda ize gu, ize iddu, da folloŋ na taali te, ma ka ga taalo goobo daŋ k'i kulu kar nd'a, wo-ne sariya mana yadda nd'a. I si boro fo goobu daŋ ga boro fo kar, i si boro fo tinay sambu ga dake boro fo boŋ, i si boro fo zunubi sambu ga dake boro fo boŋ. Boro hinzanta kaŋ hã, a ne way, ifo ti boro kaŋ ga nga boŋ sifa ga ne nga wo boro hanno no? A ra'ayo ra mo, boro kulu kaŋ manti a di a ra'ayo no bora ga gana, kulu nga wo do bora din manti boro hanno no. Irkoy ne boro kulu si nga boŋ hanandi. Boro hanney, i si ngey boŋ hanandi. Boro hanney si ceeci ga ne ngey wo boro hanney no. Boro hanney si ne ngey gonda gaabi. Nooru kooni si ne nga gonda nooru. Borey no ga ci. Borey no ga ci. Boro kaŋ gonda hina, a si ne nga gonda hina, borey no ga ci. Bonkooni, a si ne nga wo bonkooni no, borey no ga ci. Hina koy si ne nga wo hina koy no, borey no ga ci. Za Irkoy na ni te, Irkoy na ni daŋ borey jine, kulu Irkoy ga daŋ borey biney ra, i ga bay ni wo may no. Za ni na ganda ye ganda Irkoy se, kulu Irkoy ga ni sambu. Da Irkoy na ni sambu, kulu borey ga di ni. Ihanna nga no ga ti, bora ma si nga boŋ sifa ga ne, nga ra'ayo hinne no, kala boro kaŋ goy nd'a, nga no ti boro hanno. A'a, iri ma naŋ alsilaamataray m'iri gongu. Iri ma naŋ sariya m'iri gongu. Iri alaadey, iri baafuna, iri dondonyaŋey, iri goyey, a ma te kaŋ sariya no iri go ga gana. Da ni na sariya gana, kulu ni fulanzam. Naam, boro fo ne i ma Faatiha te nga se, ɲa zeeno fo kaŋ cey ga dooru. Irkoy a ma no baani. Boro hinkanta kaŋ ye ga hã koyne nga ga ti wayboro fo kaŋ ne nga kurɲe na nga fay sorro hinza. Sorro hinza din banda no a go ga ne, afo go i ra kaŋ bintunay boŋ no nga na te, wala afo go i ra kaŋ manti danga day waato kaŋ nga na te bintunay boŋ no nga na te. Lalle, Imam Malik mazhaba wo boŋ, fayyaŋ wo a sinda foori. Fayyaŋ sinda foori, fayyaŋ sinda bintunay. Fayyaŋ hinka day no go no, kaŋ waati kulu kaŋ i te, fayyaŋ hinka din, sariya mana yadda nd'ey. Fayyaŋ sintina, nga no ga ti boro kaŋ i ne ma nga wande fay doole-doole. Danga mate kaŋ i na Imam Malik haaway din, a ne doole boŋ boro wande si fay. Doole boŋ boro wande si fay. Da i na boro doole ga ne ni ma ni wande fay, sariya wo do fayyaŋo mana te. Ihinkanta, nga no ga ti boro kaŋ na halal haŋ ga su. A na halal haŋ ga su, kulu a ne nga na nga wande fay suuyaŋo din ra. Kulu wo-din mo, hala sohõ suuyaŋo mana te. I ne ifo ti halal haŋyaŋ ga suuyaŋ? Dabiina no a di, a na dabiina ize iyye ŋwa wala hakku, wiiza dabiina din, a kaaniyo ba ga to nangu kaŋ a na suwandi. To, wala mo doonu no mooru. Da i ne doonu kaŋ mooru, kulu nga wo, a na nga wa daŋ a ra, zankey ne doono mooru gumo, kulu nga wo n'a haŋ. Doonu go no, mooruyaŋ fo din go no kaŋ da a te, a ga ye ga bare ga te nabis, cappaalo. Doono te cappaalo, kulu a n'a haŋ, a n'a suwandi. Wala a na yu haŋ kaŋ ba gumo, a n'a suwandi. To, wo-ne halal no fonda ra no a n'a haŋ, kulu, wala mo lokotor no ne a ma safari fo haŋ, kulu lokotora ne a ma haŋ ize fo, kulu a mana bay nga wo haŋ ize hinka. Kulu gaabo naŋ a na suwandi. Hayey wo kulu, erreur no i te nd'a, halal fonda ra no i te nd'a. Wo-din ra da bora na nga wande fay, kulu fayyaŋo mana te. Da bora na nga wande fay, kulu fayyaŋo mana te. To, wala ngey day no. Amma da day bora ne, bintunay fo no kaŋ manti wo-ne, wala foori ra, fayyaŋ sinda foori. Da bora foori ga nga wande fay, a wande fay. Da bora bina tun a na nga wande fay, a wande fay. Boro kulu si no, boro kulu si no kaŋ na nga wande fay haari ra, a si no, a si no. Haari ra wo, fayyaŋ si no. Ba ni di bora go ga moso-moso, wangu no bora ga waani. Taali beero kaŋ se i na bora te wo go banda. A hangan no hala nga biney zumbu, a ka moso-moso a ne filaana, ni di iri ma dogonandi care se. Wo-ne hinne no ni ga di ga te, nga mo haya kaŋ na dooro tunandi go banda. Yaadin ga boro kulu si no kaŋ na nga wande fay haari ra nda farhã ra. Bora kulu bintunay nda futay ra din day no i fay. Boro kaŋ fay bintunay ra a te. Da bora na fay follay, nga no follo nga boŋ se ga baca ga su a te. Danga day haramo bajo wo, da kwaaya wo, ba boro na haŋ ga su no. Da day bora na wande fay suuyaŋ ra kaŋ haramo wane no, fayyaŋo te. Fayyaŋo te a te. Yaadin ga wo kaŋ go no, nga ga ti futay ra fayyaŋ, fayyaŋo te. Yanje ra fayyaŋ, fayyaŋo te. Hay kulu kaŋ te yanje ra, hay kulu kaŋ te futay ra, fayyaŋo te. Wo kaŋ go no hinne, bora ma koy ga nga dabari fo di. A ma si koy ga koy nga wande fo ceeci, wala mo a ma fay da hiiji ga hino, da Irkoy na kurɲe wo din wi, wala bine a fay, kaŋ manti nda bayray ra, a ma koy hiiji. Amma day a harram, a harram. Insha Allah. Insha Allah, da Irkoy na iri cabe suba, iri ga salaŋ da iri mana dira ɲana, a ma iri fongandi salatu tasbiho din boŋ. Salatu tasbiho nga no ga ti ne jirbi 10 kokora ra, borey ga ba i ma ngey fongandi nda boro ma du ga te jirbi 10 kokora wo ra, a ga boori. Da Irkoy ba suba, iri ga borey fahamandi nda, iri ga ye ga borey fongandi nda, zama iri go ga ci waati kulu, amma lakkal ga dira ɲaŋ kaŋ ga naŋ borey i ma du ga du a wane fonda ga te. Iri ma gaara ne, Irkoy ma iri cabe suba nda baani, Irkoy ma araŋ beerandi, Irkoy ma araŋ no nduɲɲa ra ihanno, a ma araŋ no alaahara ra ihanno, a Araŋ ma araŋ waati annama wane gurzuga, borey kaŋ yaŋ ka ne ga iri bato wo annuurandi iri se. Waati kulu iri ga du alfagey ga ka ne, danga mate kaŋ Sheikh Al-Mustapha Wadata ga harta ga ka waati kulu ne, ba hunkuna ga margandi iri ne, Irkoy day ma beerandi. Iri ga ŋwaaray mo, borey kulu kaŋ yaŋ go ga ka ne, iri ga ŋwaaray Irkoy m'i beerandi. Boro beeri yaŋ go ga ka, kaŋ yaŋ iri laabo ra, i gonda ngey makaami beerey. Irkoy diya ne, da araŋ di bonkooni, noorukooni, wangaari beeri, a ka araŋ ra, araŋ ma haggoy nd'a. Zama wallahi, Irkoy ga ba r'a. Boro kulu kaŋ Irkoy ga ba, nga no si nga beera guna kulu, araŋ ga di a ga ka ga furo araŋ talkey ra, a ma goro, a ma baafunay nd'araŋ, araŋ ma bora nango cindi. Zama Irkoy ga ba r'a. Boro kaŋ Irkoy si ba, windi beeray no Irkoy ga daŋ bora ra. Boro yaŋ go no, hala i noorey ban ga to million 100, abadan i si ye ga ka jama ra koy. Ba jama ra jingaray, i gonda ngey tappiize fo, waati kulu fu no i ga te. To, hala day ni di Irkoy na bora no hin, Irkoy na bora no hidima, kaŋ a ga ka ga furo araŋ ra, to, kulu araŋ ma bay kaŋ wallahi bora din manti faala. Zama Irkoy diya ne, addiina yaw no a ka da, a ga ye ga ka yaw koy se. Addiina boro kaŋ da annabi go ga waazu, boro 500 kaŋ ga a jine, ba milliardaire folloŋ si i ra. Addiina ye ga goro koyne kaŋ boro 500 kaŋ ga a jine, talka kulu si no, nooru koono koonu no. Daga boro kaŋ da i ne wongu a ga yo 400 no zaari folloŋ. Daga boro kaŋ ga yo 300 no zaari folloŋ. Daga boro kaŋ ga feeji boŋ 500 no zaari folloŋ. Ngey koonu no go no. Kaŋ annabi na borey guna ne Allahu akbar. Sintina ga addiina yaw no a ka, talkey koonu no go no. A ne, wa sayaudu gariba. A ga ye ga ka yaw koyne. Han fo ga te kaŋ i no talkey hinne no da boro ga waazu ga ka. Fuluusu koyey kulu go ga kani fu. To, yaadin ga da araŋ di Irkoy na boro no beeray makaami, a go ga ka waazu do, wallahi, araŋ ma cindi a se no. Wallahi, Irkoy ga ba bora. Wallahi, Irkoy ga ba bora. Wa seeda bora se imaanitaray. Zama, wallahi, nooro wo, a si ba boro se, a ma boro cincili, ni ma ye ga ba talkey ra kaayaŋ koy. Kala day bora kaŋ hin nga fundo ga may, a hin nga fundi baayo ga taamu, bora din a imaanitara ga beeri. Irkoy ma iri no kokor hanney. Irkoy ma naŋ iri ma koy a do da kokor hanney. Buuyaŋ sinda safari kulu kala kokor hanney. Buuyaŋ sinda safari kulu kala tuubi. Buuyaŋ sinda soono kulu kala a ma ni gar ni go tuubante. Adamayze kulu mana hallasi kala boro kaŋ ni ganda hanan, boro kulu wane si ni bina ra. Irkoy ma iri te tamayaŋ kaŋ boro fo wane kulu fatta iri biney ra. Iri ma du ga te care se ikwana. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك المؤمنين. جئناك متوسلين إليك بهذا القرآن أن تقضي لنا حوائجنا براحة البدن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين واستر عيوبنا أجمعين. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك يا رب من سخطك والنار. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والفوز بجنانك. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب والديهم ورقاب جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم، أكرم نزلهم، وسع مدخلهم، اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. أنزل الضياء والنور والفسحة في قبورهم حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند الأشهاد آمنين وإلى أعلى جناتك سابقين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادر والتراب وحدنا برحمتك يا عزيز يا غفور. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وسلم تسليما.